بسم الله الرحمن الرحيم. والصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. Абу Зарс дуьйцу, Дела реза хилийла цунна, пайхамар, Делера салам-маршалла хилийла цунна, элира аьлла: «ХӀора Ӏуьйре Делан лай шена чохь Ӏуьйренга ваьлла йолу, шен дегӀахь мел йолчу хӀуттург цӀерах сагӀа дала дезаш ю цунна. Цо мел аьлла долу „СубхьаналлахӀ“ сагӀа ду, „АлхьамдулиллахӀ“ сагӀа ду, „Ла илахӀа иллаллахӀ“ сагӀа ду, „АллахӀу акбар“ алар сагӀа ду, дика хӀума Дала магийна долу, Дала дика ду аьлла долу хӀума и дар, и де алар, цунна царна амру дар сагӀа ду, Дала хьарам дина долу хӀума ма де алар сагӀа ду. Цу дерригенах кхачам бийр бу духьа хенахь деш долу ши ракаӀат ламазо». Муслимс дийцина хьадис ду хӀара. Пайхамар, Делера салам-маршалла хилийла цунна, Дала хӀора де шена чохь хьо Ӏуьйренга ваьккхина долу, могуш-маьрша а волуш, хьан дегӀахь мел йолчу хӀуттаргах хьо сагӀа дала дезаш ву хьуна аьлла ду. Кхечу хьадисехь пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, билгал дина, дегӀахь 360 хӀуттарг ю аьлла, 360 хӀуттарг. Цу хӀора хӀуттарг тӀера Делан лай сагӀа дала дезаш ву, АллахӀана шукур деш, Далла хастам беш, ша могуш-маьрша волуша цу дийне Ӏуьйренга ша ваккхар. Цунах ахьа дийнахь 360-за, 360 раз «СубхьаналлахӀ» аьлча, я «АлхьамдулиллахӀ», я «АллахӀу акбар», я «Ла илахӀа иллаллахӀ» аьлча, хьо хьан дегӀа тӀера сагӀа кхочушделла волу. Пайхамар, Делера салам-маршалла хилийла цунна, и дерриге чулоцур ду хьуна духьа хенахь ахьа деш долу ши ракаӀат ламазо аьлла ду. И бохург дац, духьа ши ракаӀат ламаз дина Делан лай Дела хьехочуьра саца веза бохург. Делахь оккхахь пайхамар бохург хӀун ду, Делера салам-маршалла хилийла цунна, духьа ламаз оццул деза ду хьуна бохург ду. Дела хьехор Делан лайно дуьтур ду я дита деза бохург дац иза. Цу Дела хьехорехь дуккха а пайданаш бу, царах цхьаъ: Дала Шена гергахь даржанашкахь хьо лекха воккхуш ву, Дала Ша къудси хьадисехь ма-аллара, Ша хьагӀайна волуш волу Шен лай Ша Шена гергахь болчу малайкашна юкъахь, Шена гергахь долчу малайкашна юкъахь хьагӀор ма ву и Ша къинхетам барца аьлла ду. Шен дагахь Шен лайно Ша хьагӀвахь, Ша цхьаъ волчу хенахь Цо хьагӀвахь, Ша Ша хьагӀор ву иза, Ша а воцучу кхечу нахана юкъахь Цо Ша хьагӀвахь, жамаӀат юкъахь. делкъа ламаз хан цхьана меттехь лаьтташ ца хилар, иза вуьшта чӀагӀдаьлча дечу гӀолехь хир ду аьлла ду. Цунах духьа ламаз гӀолехь дерг хьалаьцча, 12-гӀа ах даллалц дина даьллачу гӀолехь хир ду. Малх хьалабаьллачул тӀаьхьа 15-20 минот яьлча дӀадолалуш ду иза, делкъа ламаз хан хила 15-20 минот йиссалц. Делахь пайхамар, Делера салам-маршалла хуьлийла цунна, гӀолехь йолу хан йийцина духьа ламазан. Цо аьлла: «Духьа ламаз хан малх бохбелча ю шуна», – аьлла. Кхечу хьадисехь: «Духьа ламаз хан эмкал кӀорнийн когаш дохдала доладелча ю шуна. ГӀамаро церан когаш даго доладелча, дохдала доладелча ю», – аьлла. Иштта деза долуш долу окху духьа ламаз тӀехь Дала кадоккхийла вай, Дала хӀара ламаз вайн дан атта а дойла, вайн дан марза а дойла, кхидӀа мел долчу дикачу хӀуманна тӀехь а Дала вай кадоккхийла. والحمد لله رب العالمين.